Testing, testing, testing. Testing, testing, kuada. Testing, yes. Testing. Kuada de apps der jadid ca them yic tɛn këde, da de raan tɔ̈u këde ke yï gät comments piny tɛn ku ba tïŋ min de ɣöör piŋ. E apps jadid en ca them yic aköl, min ben lui kek ɣook. Okay. Yak ya tïŋ kuada. Këde luɔi kë comment piny tɛn apps jadid. Hello, okay, guan rɔp dït yïn ca lec apɛi. Sound ë kueeth këde. Sound apiɛth. Hello, sister Luel Matual. Wek aca ke muɔ̈th kuada. Sound apiɛth këlä. Can ba ja jɔk. E apps jadid acï Facebook bɛn bɛ̈ɛ̈i bei wïc ku buk them yic tɛn wën ben lui. Good. Okay. All right, all right, all right. Jaku jɔk ma buk këde buk lok ɣo diɛr amath rin ɣok abï jam kë cɔl time management. Ya köl. Kua ya nhiaar we piɔl we gup bën, kek families kun, kek tuany cï bɛ̈n bei kën tuany ma kurup, tuany cït ma nyuën, tuany cït awɛt, tuany kɔc dɔm bën ku dɔm ŋɛk ku dɔm ŋɛk. Lok ɣo diɛr ma buk amath bï kɔc lok ɣo juak ke yic. Thɔn Panciol ku dual ma war. Welcome to Jieng Comedy. Yes. Wiec ba diɛr ma buk ya köl. Ba cï wɛl aɣeer. Cï wɛl aɣeer. Yïn cï bɛ̈n na. Elijah Bol, ku dual wën. ونحن هسه خاشين للشهر السادس. Ba cï la wɛl wɛl kuada. Ba cï la wɛl wɛl kek tuany ë cɔl corona. Corona, ma corona. 3، 4، 5، دخلنا ل6. 5 شهر، صح؟ ما صرفنا مواهب. Sister Atang Machel, yïn ca muɔ̈th. Yen cop dollar. Kun ma jöŋ dït zat ënë cop coronavirus. Yes. Yen ka. Kun ma jöŋ dït, yïn ë cop dollar. Awoi raan diëthi. Ka ca woi wuur, awoi liɛŋ dhorë. Thank you. Na bɛn thou yï ŋɔŋ ka ca woi wuur, awoi liɛŋ dhorë. Yïn acop dollar. Cakë muɔ̈th kuada, welcome to Jiëŋ Comedy. Aruɔp ruɔp arac apɛi, amɛn coronavirus kuada. Wek acakë muɔ̈th ëbën, welcome to Jiëŋ Comedy. Wek acï raan ke muɔ̈th, ku wek acakë bɛn leec. Damandun thiin cäk looi, bäk bɛ piŋ kɔc luel keek. Rin wok awɛ̈t cï theer thok, kɔc Jiëŋ Comedy, wok aa jam, wok aa jam, wok aa cï bit. Kimo makɛm dït, wek acakë muɔ̈th ëbën kuada, wok aa jam, ku wok aa jam, wok aa cie kaŋ biɛt, ye kë piööc baai, ye kë kony baai, ye kë rɛc baai, ye kë mïït baai piɔ̈u, ye kë muk kɔc piɔ̈th, aye wok ke jam thïn ëbën wok Jiëŋ comedians. And is our gift, like community, Mɔnyjäŋ ëbën, e gift da, kë cuk ye week. Ye bɛ̈n ku piŋ kë piɛth, ku nyaai, ku cïn kë cï wïc nyääŋ thïn. Acɔk kek aa tïŋ cït ë kalam farik ke lueel ke kɔ̈k aa yith, ku kɔ̈k aa kɔ̈k muk kɔc, kɔ̈k aa wël nhiëër, kɔ̈k aa wël ciɛɛŋ, kɔ̈k aa wël piöc, ku kɔ̈k aa wël kɔ̈k tɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n kia. Ke yen wek acakë muɔ̈th, ɛn acï bɛn cieŋ ë ya këc bɛn lac bɛ̈n, ku aya nhiaar wek aa, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th aya wek aa piɔl gup ëbën kekë kɔckun ëbën, tuany dït cï baai kuɔm piny ëbën kën, kë dït ë cɔl ma coronavirus, eh? Acuk da cäk yeku cɔl ma coronavirus, don't mind us, aka kuan alɛŋ. Kööl kënë, kööl kënë wek kuada, ee kë cɔl time, ënë jiɛɛm wok thïn, ku ënë bï yɛn jam thïn mostly. Time, kë cɔl time ye ŋö? Thoŋ Mɔnyjäŋ. Ku time zatu ye ŋö? Ŋicku en time, ŋicku kë cɔl time, ku yoku time, yoku yek use, cïmën kɔc kɔ̈k piny nɔm, wok Mɔnyjäŋ, wala wok kɔc col, kë cɔl time, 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 time. En kï time, ade time ë kë raan dhiëëth, ku ade time ë kë raan muk, ku ade time ë raan bɛn dït, ku ade time ë kë ye raan bɛn thou, ade time piöc, ade time nhiëër, ade time tɔŋ, ade time luɔi, ade time nïn, ade time rëër path, ba puɔ̈u bɛn bɛ miɛt. Ënë ye wek tïŋ kawaja cï baai guiir ëbën, bï kɔc aa lui nïn kadhic, ku cï nïn kaarou, ë time bï kɔc bɛn bɛ lɔ̈ŋ, yen yom Sabit ku yom Lahad. Ë time ënë cï tekic, ku time aye calculated. Ke wok wo Mɔnyjäŋ ŋicku time, ku yeku yök use any time, jɔku jɔɔk la. Bï wek ja tïŋ, wok acï lui kek time. Wok Mɔnyjäŋ, ku wok African col ëbën, time cï lui kek wok, ku ënë cï wok döŋ wei ëbën. Piny nɔm ëbën acï la tueŋ, kawaja acï la, ku Asian acï la, ku ŋa ëbën acï la, ku döŋku piny, wok kɔc col. Rin kë cɔl time, akëcku ye copy and use. Time akëcku nyaai buk looi ke kë ril apɛi. Rin time ë cath kek pïïr tɔ̈ wek kuada. Time ë cath kek pïïr. Kë cï Deŋ Abuk ket tënë lueel la të dhiëëth yïn yï, ke yï ŋɔ̈ŋ, ka cä wuɔ̈cdu, awuɔ̈c raan dhiëëth yïn. Na bɛn bɛ thou ke yï ŋɔ̈ŋ, ka cä wuɔ̈c wuur, awuɔ̈c nɔmdu röt. Ënë cän thɔŋ wun thuɛɛc ku bäk deeric, that is related to time. Wek kuada, time. Time. Mën thiin rëër rou mën. Daman coronavirus cï baai kuɔm piny kën. Ye ŋö loiku thïn mën, wok Mɔnyjäŋ? Wala yïn raan, yeŋö looi ë time thiinë? Time cï yiëk yï kën ba rëër baai. Du be la luɔi, ku du be la school. Yeŋö looi ë time thiin yic? Ye nïn ë nin yïn, ye cam ë ciɛm yïn, ye luɔm ë lum yïn, ye piöc ë piöc yïn, yeŋö looi ë time kënë? An importance of time management. Yeŋö jɔ looi mën ë dhaman cï yiëk yïn? Time. Kek tïŋ wek kuada, ë time. Yen ë jiɛɛm wok thïn ya köl. Të tïŋ wek Muɔnyjäŋ, pan Muɔnyjäŋ ɣɔn thɛɛr, të ɣɔn jiël wok thïn. Ɣöt, pan dɛ̈t adek ye ɣön tök rër, ku ë ɣön kën tɛk ade over 200 years, ë ɣön tök. Ë ɣön tök rër, yen atɔ̈ baai, ku ë yen acieŋ generations. Aye yï ŋɛk bɛ̈n ku ji, ku cieŋkë ë ɣön, ku ben ku thou ku jiëlkë, ku ben generation de lɔ̈k bɛ̈n. Ku ë ɣön töŋ yen acieŋ. Ku ë wɛ̈t ŋö? Rin ë time yen acï miscalculated. Kɔc acïn kë ye looi baai, kɔc aa lui pɛ̈i kadiäk baai. Pan Muɔnyjäŋ, kɔc aa lui dhaman dhiëëk ke dom geekic, kɔc aa lui dhaman dhiëëk ke dom pur, ku jal, ku ponke, ku tem rap, ku nyuc kɔc. Time dït ë looi piny kɔc rɛ̈ɛ̈r kën is wasted. Ku acïn kë cï looi thïn. Cïn kë cï looi thïn, wek Muɔnyjäŋ. So, ë time yen ë jiɛɛm wok thïn ya köl, ku aya nhiaar ku buk muk nɔm, time is very, very important. Ku aba break down into bits, ba break down any time. Yen ben ku wɛ̈t deŋ ben ku piŋ tɛ̈n, të cï dhiëëth yï ŋɔ̈ŋ, ka cä wuɔcdu. Na ben thou ke yï ŋɔ̈ŋ, ka wuɔc nɔmdu kakën. Rin time du aca be kuɔc use. Time, your time cï yiëk yïn piny nɔm, aca misuse. Kɛ̈k ja piŋ, wek kuada, cï Deŋ bɛ̈n lueel aya. Nhialic yen ë kɔc cak, ku yen ë yï bɛ̈n nyaai piny nɔm. Dhaman ben nyaai cï raan ŋic yen, ë time kën. Ke yen, kë bän ë jɔɔk kï këlä wek kuada, wok abï jal a thïn into details. Kë cɔl time. Are we using time correctly? Wo Muɔnyjäŋ, are we using our times? Ŋicku kë cɔl times eŋö? Ë na ye kɔc lui, ke yïn pääc bäk piny ku kaade, rin ade time ë kɔc jɔk. Ade time ë kɔc jɔk ë luɔi. Na cä la jök luɔi time du yic, ke yïn cïn mïckël. Yïn bï wëu ku looi, ku yïn bï londu aba muk, rin londu cï bï riääk yïn ë la on time. Ku yïn abï dɛk time, bïn a jäl luɔi alë ku ba la dhuk tënë family du, ba mïthku bɛ tïŋ wala tiŋdu wala këdun looi baai wala kɔc ruääi yïn, ë time kën. Acï tek, yïn ë looi wëuku, ku londu acï riääk, rin yïn ë la on time. Ku yïn de family du time. Ku de time bïn a nin, ku de time bïn bɛ la nhiäk. Apath kë cuk looi kï, cï kë cï kɔc juëc looi. Mën bï wok aɣeer, especially wok kɔc cï bɛ̈n aɣeer. Ade kɔc de nearly ala 20 years. Ku 20 years kënë cïn kë cï raan looi thïn because you don't understand kë cɔl time. Time ye ŋö? Wala ca kuën, wala ca wëu looi, wala ca dhuk ciëën pan ɣɔn jiël wok thïn, wala de këdɛ̈t ca looi yan kë cï kɔc kony, kë cï raan dɛ̈t kony aliu. Your time aca wasted, ke yï thuëëc dumëna, ku yïn mäth manyden ë cɔl cica, Ku raan dɛ̈t ë party yen looi zatu. Ë lɔ̈ɔ̈r en ye diɛɛr kia. Ye diɛɛr from state to state to state. Acan akuc time. Raan dɛ̈t ë mɔu en dek from Monday to next Monday to another Monday. Cïn kuc time. Cak tïŋ, wek kuada, en ke ye wok jam thïn, ke cɔl times, ë very important. Ku ee kënë pïïr yic, rin acï ŋic ba thou nɛn. Ba thou nɛn piny nɔm, ba jäl nɛn. Rin Nhialic ye yiëk kë cɔl time, ku tɛk ka ben time du ben tek yic ku nyiɛɛi yïn. Tɛk time cï yiëk yïn, yïn ë de mission ba looi thïn, na kɛc looi ka ba ku dïc yï ku nyiɛɛi yïn. Cïn kë ca kuɔny piny nɔm. Yïn cï jäl këya rin nïn kë times akëc afazo. One example, kë cɔl bad times management. A mïth kuan ɣɔn ë cɔl Lost Boys. Okay? Kɔc kɔ̈k ake jiël 2002, 2000, 2002, 2001. Acï jäl lek pan kawaja pën. Ku lek nïm määr kë cɔl times management. Raan acï lɔ ku looi ruɔ̈n 10 ke lui, ku lɔ ku cïn, ku jɔ jäl jɔ dhuk Africa, jɔ nyan raan nɛt jɔ lɔ ku lom, ku luel ka wïc bï ya tiŋdu. Ku jɔ lɔ ku jɔ jiëër baai Nairobi, Kampala, Addis Ababa, Cairo, Khartoum, Juba, whatever. Ca ja jiëër yic baai thïn. Ku jɔ dhuk US, wala Canada, wala Australia, wala UK. Yïn ë ja bɛn a lui wëu kɔ̈k, tiŋdun acï ja döŋ tɛ̈ɛ̈n, ku yïn cï ja bɛ stuck tɛ̈n rin wëu alik. Now, cak miscalculation, time management, cak ja tïŋ wek kɔc kua. Tiŋdu aja lɔ nyin lɔ ŋɔ̈ŋ tëtui, ku yïn ja nyin bɛ ŋɔ̈ŋ lɔŋ këlä. Ku acan ku ba ja luel la yïn ja wëu kaŋ kueet, ku bïk ja kaŋ juëc, ku yïn abï ja dhuk. Time akëc mat thïn man baai, time aliu, yïn këc time management akëc ya thïn. Ye dhaman yïn ba looi. Kɔc kɔ̈k aa diäär ken thiaak wën 2000s, early 2001, 2, 3 to 2008. Ku aa rëër thïn for the last 10 years. Now, tiŋ cï ja lɔ̈k cieŋ ëtɛ̈ɛ̈n for that 10 years, yeŋö cak ja lëu mën pïïr yic ëtɛ̈n? Cak time cak ja lok dï mën? Yeŋö cak ja kony thïn in this time? Tiŋ de ruɔ̈n 10 ke yï liu ye lɔ̈ɔ̈m, ye jol ba tiŋdu ke looi ŋö? Ku ë mën jɔ yen tɛ̈ tɛ̈ɛ̈n jol aŋö? Cï yath ë sijin yic, tɛ̈ pan akïm, de kë looi something progressive, de kë looi dhaman dïït, cï ja looi time dïït jol yek spend. I don't think so. Muɔnyjäŋ, we got to understand kë cɔl time. Diäär kɔ̈k aa ye döŋ that far, ku tik acïn meth, ku yïn acï bɛ a stuck in the West, cïn riɛldun dhuk yïn ciëën, yan wek acï a stuck këya ku your time ë thök. After 10 years ke yïn cï dhiɔp, ku tiŋ awën ca nyääŋ lɔŋ tui acï dhiɔp that. Na kɛc guöp miɛt bï yök meth, manɔ̈k meth ba ja bɛn yök nɛn, ku ë manh ba ja bɛn muk nɛn, rin time is a problem. Wek kuada. Kënë acan nhiaar ban jam thïn aköl, time management. Awïc ku buk amat kɔ̈k kua yic, na luel la yïn adek dream dun tɔ̈ kek yïn. You want to dream big. It's okay. You can dream big. Luel kë dïït awiëc ba looi, ku awiëc ba buth amara, ku awiëc ba ya kueth thairat, ku awiëc ba ya diktor dït kɔc rëër nïïm ku kɔc yiic ëbën, lakin kuen time ba looi nɛn, ku ë dhaman yïn dï bï nyaai before bïn jal a tɛ̈ɛ̈n. This awïc ku buk amat kɔ̈k kua yic wek Muɔnyjäŋ. Dhaman coronavirus rëër wok piny kënë, a good time bïn nɔm tak ŋö ba looi thïn dhaman thiin, rin acï lë ba tiit, ba la ku nyuc ku lël yen mën an abï tiit, na cï tuany ja thök, të cï tuany ja thök, ke ɣɛn abï ja jäl, ku këdiɛn dït aba jal a looi, ku luɔi kën. Na cï tuany cï thök, ke yï looi ŋö? Na cï tuany cï kääc, na la tuany a tuany nyiɛi pɛ̈i 6 le ruɔ̈ɔ̈n, ke yï cï ruɔ̈ɔ̈n eŋö ca looi ruɔ̈ɔ̈n yic ëbën? Ba rëër piny path? No. Luɔi yï nɔm, ku looi dɛ̈t mën thiin rin time acie tiit, time ë la këlä. Wek Muɔnyjäŋ, time ë la këlä. Acie kaŋ dhuk ciëën. Acie kaŋ dhuk ciëën, every minute ë kuen këlä, in a second. Këlä. Kual atueŋ kia, kuen ë tënë run, kuen ë tënë wei, ku en ee tënë pïïr, ku en ee tënë pinynhom, alakëla, alakëla. Acie kaŋ dhuk ciëën. So time, awïcku buk deet how important it is. Pandan Australia kën, I will give you example. Ade kɔc cï bɛ̈n min 2000. Ku kë looi thïn, ade raan dɛ̈t acï la thïn ku lueel ka wïc bï kuën apɛi ku bï piöc. Rin ale dhuk Junub Sudan ka la baai le kony. Okay, that's a good dream. Apiɛth apɛi cï rac. Apiɛth na jɔl kuën, mën bï in 2003. Ku ate 2020 mën run kadi. Ke Muɔnyjäŋ. Nearly 20 years. Na ye kuɛn ë tök en jɔ looi. Apath na këdït ca ja kueen ba ja cam nɛn. Ba ja cam nɛn en këdït ca ja kueen kën. Apath ba Junub Sudan ba jal a kony ye nɛn. Ë ruɔ̈ɔ̈n 20. Të nyiɛɛi yïn en ë wëi ku yï të nïn raan yï de ruɔ̈ɔ̈n 30 wën thɛɛr. Ku jɔ ruɔ̈ɔ̈n 20 looi, ke yï kuën taani, ke yïn cï dɛ ruɔ̈ɔ̈n 50, ë run kadi cï döŋ mën. Ku ba ya raan cï jäl piny nɔm. Cïn ruɔ̈ɔ̈n 10 ë tem dööt, kalas. Yïn ja tɔ̈u between. Alëu ba thou anytime, alëu ca guɔ dhal. Acïn lon bɛn lëu dhaman dɛ̈t zat. Të cïn dɛ ruɔ̈ɔ̈n 30, cïn lon dït ë bɛ lëu. Të cïn en kë ca looi wën thɛɛr. Apath na jɔ run juëc kɔ̈k looi, ke ye kuɛn en looi ëtök. Wala kony family, wala looi wëëu, wala thiëk zat, acan ba dɛk mïth piny nɔm, wala kony kɔc kɔ̈k wïc kuɔny, wala kony rɔt zat. It mismanagement of time. Wek kuada. Cak tïŋ, en kënë can nhiaar ya köl ku ban bɛ jam thïn ë dhaman thiin ya yök kɔc juëc arɛ̈ɛ̈r piny mën. Të rëër yïn ka yï muk mïthku, acï rac. That's okay. Lakin dhaman thiinë, mïthku kïn atɛ̈ɛ̈r ku ke kawajat. Aye ke nyaai tën le ke piɔ̈ɔ̈c thoŋden. Dhaman thiin të yïn baai, ku cïn lon dït dɛ̈t looi, ku cïn investment dɛ̈t looi in your time, acan ba kuën wala ba luui wala ba yïn nɔm täk kɔ̈k kun kɔ̈k, ke yï cɔk nyuc ku piɔ̈ɔ̈c mïth thoŋ Muɔnyjäŋ. Ë dhaman thiin, this is a good times management. Rin time acie la dhuk, time ca ye wasted ë bak acï thök forever in your life. Cï kɔŋ bɛn a dhuk. Any time. Time is important wek kuada. Ku ë kën acan nhiaar ya köl, ku ban jam thïn, ku ba ye share kek week. Na ye raan ë wën the big dreams, ke yï lui dream, ku tak yic adɛ̈t dɛ̈t cɔl time tɔ̈ thïn. Këdït wïc ba looi kën ba looi nɛn, ku ë dhaman yïn wïc bïn looi rin ku ba kɔ̈k ba ke bɛn tïŋ. Rin de kuc yïn looi ke yïn bɛ̈ɛ̈r wei. Ku en can example Lost Boys, can bɛ̈ɛ̈i wën, rin de kɔc juëc apɛi, acï thiëëk, ku diäär ken atɔ̈ overseas, ku diäär kɔ̈k acïn mïth, ku acï bɛ̈n a stuck, acï bɛ̈n tem wei, rin pïïr akuc riɛl, pïïr pan kawaja, pïïr wëëu, ril yic apɛi. Now, kɔc kɔ̈k kë raan adhiɔp, ku ë ŋɔ̈th en cï ja dɔŋ kek yïn, yïn ja ŋäth yï piɔ̈u, ë luel tiŋdiɛ̈ ba la tïŋ next year, tiŋdiɛ̈ ba la tïŋ next year, mïth cia ba la tïŋ next year, mïth cia ba la tïŋ next year. Na about 10 years, ke mïth acï dït ë röt, ku yïn cï dhiɔp wei tɛ̈n ë röt. Acï ben a mïthku kɔ̈kë. Tënë cɔk yïn jal a lap ë gup jal a riɔ̈ɔ̈c bïk yïn a mɔ̈ɔ̈th ku jal a lɛ̈k ke wuur kën, yïn cï ben, acie mïthku. Rin akɛc ke muk, ku akɛc ke piɔ̈ɔ̈c, ku akɛc ke ŋiɛc röt. Rin time aca miscalculate. Ku en ë an nhiaar, and I have always, and ë jam thïn ë kënë yic, ala mïth baai, everywhere tɛ̈ wok thïn, wok Muɔnyjäŋ, wok röör Muɔnyjäŋ, diäär atɔ̈ thïn, nyïïr atɔ̈ thïn, everywhere. United States dek nyïïr Muɔnyjäŋ, thiëëk thïn. Australia dek nyïïr Muɔnyjäŋ, thiëëk thïn. Canada dek nyïïr Muɔnyjäŋ, thiëëk thïn. UK, wherever. Nyïïr Muɔnyjäŋ atɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, thiëëk thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ë closer, ku ba time, bï time du, ku bï rɔt ruk, wek mïth baai. Kënë aya la jam thïn, calculate the time. Të bïn ja jäl, ba la baai, ku jɔ bɛn a cath, ku jɔ tik bɛn a wïc, ku na cï guöp mit dhatu tɛk lɔ kɛɛc akac akɔ̈u, ka ja dɛ̈t yök acath thïn, ku yen lɔ ku pur yic ku luel ke tik, ku bä ku dɛk mickila. Yani, cï time ca rac ëbën, ku jɔ la dhuk US wala Canada wala whatever Western world, and you get stuck. Rin wëu aliu. Yïn cï time ca rac, man baai. Të cïn kuën over 20 years, Ku yïn kë kaŋ luui, you're wasting time too. Rin papers acie luui, ë raan en ë luui. Tën cɔk yïn bɛ dɛ PhD, ku yïn kë kaŋ luui, acïn kë lɔ looi. Të cɔk yï yiëk luɔi, you will not do it. Rin yïn kë kaŋ luui, mana time du aca wasted. Ke ye kuɛn ë kuën yïn, ku yïn kë bɛn luui. Cak tïŋ wek kuatda, tënë yïn jial, ku nyaŋ mïth ku wei, bala ku ye food, what do you call, tënë dumuna leny thïn, wala tënë shisha. Bï ya yen le yïn dhaman du spend thïn, mana yïn cï disengagement aca looi kamdu kek family, yïn cï mïth aca nyääŋ wei, ku yïn cï tik aca nyääŋ wei, ku eŋö ca looi, yïn cï la stuck, ke ye thuëëc yen thuëëc yïn wei. Your time is gone. Time du ë thök. Before you know it, ken luɔu en cï la yïl yïn nɔm, yïn cï nɔm lo, yïn cï dhiɔp. Time cï bak, cï kɔŋ bɛn yök të cɔk ŋö yendi. Dek dɛ̈t lueel thoŋdan Tuic ɣɔn, le ka cï rɔt kɔŋ bɛn lëu të le jöŋ atuɔt. Rin panan Tuic ɣɔn yeku yök amec apɛi kek atuɔt. Na cath jöŋ thiëëc bï la atuɔt, mana ka ril apɛi ku tɛk acï gam. Ke ke tïŋ, ë kë ye lueel wek Muɔnyjäŋ, ë lueel acie kë kɔŋ rɔt lëu ale jöŋ atuɔt, ë të baai paanda kënë. Kënë ye lueel ke ye time. Të tïŋ yïn pan Muɔnyjäŋ, tïŋ yïn pan Muɔnyjäŋ, të jɔkï baai cieŋ ɣɔn tök arër, këdït cɔl generation seven ku thou, ku ben generation dɛ̈t lɔ̈k bɛ̈n ku thou. Ku ë ɣɔn tök arër, yïn acieŋ. Tɛk ke luaŋ tök yen tɔ̈ baai, ku jal a ɣɔn tök, wala ku jal a duel. That's it. Acïn dɛ̈t tɔ̈. Ku ë yen en aja cieŋ for over hundreds of years. Rin nobody understand the time. Ɣɔn töŋ kën, 100 years kën, ku lui kɔc thïn ëbën. Të lui kɔc thïn ëbën, all these 100 years, ka cie ɣɔn tök en ben ɣo rëër thïn. Bï ya lëk ke ɣɔn madït, ku ë ɣɔn madït, ku ë ɣɔn madït. What the hell? Na dhaman du ca lok dï, dhaman du is wasted, either ye wet en thuëëc tim cök, wala you're sleeping, wala sitting down talking crap, time is gone. Ënë thök dhaman ka wek kuatda. Kënë acan bɛ̈n ya köl, ku ban jam thïn, I believe ë kënë very important le kuat ë cɔl Muɔnyjäŋ, ku ka de kë cɔl time management. Very, very important. Cïn kë ye looi without time. Min tɛ̈ wok piny nɔm tɛ̈n wok aa jɔl because of time. Raan ëbën de limit, de dhaman thiin cï yiëk yïn bïn bɛ rëër piny nɔm, na ka cï cin lac wɛt piny acan ku bä kɔŋ lac thöl, ke yïn thou any minute. Ku na ca thou, ka cïn kë ca looi ke ŋuc, ka time du cï bak kia. Ben ku music piŋ, ku ka jam wɛ̈t times management ya köl, wek kuatda. Rin kɔ̈k acuk keek aa thuëëc dhaman dɛ̈t ku aya ke nyaai ka ke jokes in Jiëŋ comedy. Yes, we make jokes. Can bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, that's okay. Can bï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Rin ë that little bit of time cuk ye wek, wok Jiëŋ comedians, ë contribution da. That little bit of time, de kë looi ku thïn. And this is the idea. This is why I thought of this idea. Dhaman thiin cuk a yök on the weekend or whatever, ka wo ben me lup ku ben ku röt lɛk. Rin ade kë cɔl time. Athäär ke wok apɛi. Wok aa jɔl piny nɔm. Anybody live just like that. Any minute, you're gone. Yïn jal. Time du ë thök. So every minute we need to do something. Ka wo kuat, ka wo akut, ka wo baai. Let's do something. Okay? Let's do something. Ke ye time management. Min thiin, tiɛŋkë akuma Junub, one good example. Dhaman ɣɔn bï ke nɛɛp race kɛn ke ka dhïc, whatever. Cï pɛ̈i adï mën. Look how long it's taking them. Rin acï raan ë time deet. Okay? Okay, acï bɛ̈n, ku luui ke, apath la baai tueŋ mën baai cï cath, rin baai cïn ë governors, baai cïn ë commissioners, hukuma ke yï luɔ̈ɔ̈i, ku eŋö tit? Because nobody understand time. By the time bï ye jal a luɔ̈ɔ̈i wadäŋ, cï mën mën thiin mën, can baai cïn ë hukuma, ade kɔc kɔ̈k näk röt mën, de muwatinin kɔ̈k näk röt mën. Miscalculation of time. Rin acïn hukuma bï la wul, hey, kääckë, alip, kɔc aa näk röt mën Muɔnyjiɛŋ. Okay, wala whatever, Duɔɔr, Nuɛr, who cares? They just there, aa näk röt. Rin, there is no time. Kɔc aa tit all the way in Juba. Ku bï hukuma ja kaŋ luɔ̈ɔ̈i. Na cï hukuma ja luɔ̈ɔ̈i, ka baai buk ja bɛ̈n bï jɔɔk luɔi. Baai cï yek wɔ gëbö. Ku time is running. Acïn time cï wɔ tik. Baai kat, time kat, këriëëc ëbën alakia. Cak tïŋ, a one good example, mismanagement of time. Wek kuatda, nhiaar ku buk deet yic, ku song kën ba bɛn thuɛɛc, buk piŋ ɣodhie ëbën. Të cï dhiëëth, ke yï ŋɔŋ, ka cä wuɔ̈cdu. Rin kën cɔl yïn yï ŋɔŋ acie yïn. Aa kɔc ɣɔn dhiëëth yïn ke cï time den acïk waste. Na bɛn bï thou ke yï ŋɔŋ, ken aa wuɔ̈cdu kakën. Rin your time akëc bï utilize, time du akëc bï cɔk piny, ku ba këdun wïc ëbën, ku ba yök. Ënë yan song kënë yan thuɔ̈c wek kuatda, stay tuned. Ku wek aca ke leec, welcome to Jiëŋ Comedy. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th kuatda. Kënë app jadid en ca them ya köl, rin aya ka tïŋ bas comment kun or whatever, wada ka ca tïŋ. So, pardon me, kënë jadid. Thɔn Mabiör, yïn ca muɔ̈ɔ̈th mawa. Good to see you, brother. Yes. Cïn ka, Muɔnyjäŋda, piŋku röt, ku piŋku time. Okay, piŋku time. Rin run cuk looi, pan kawaja ajuëc apɛi. Wo kɔc cï bɛ̈n aɣer, wo kɔc cï dɔɔc, wo kɔc cï gup miɛt, buk bɛ̈n pan kawaja, wo ajuëc apɛi. Wo ajuëc, ë Nhialic en looi yen ëbën. Ku buk bɛ̈n aɣer wo juëc, ku bï dɛk kë buk bɛ kony, rin wo time buk bɛ deet yic. Bï dɛk time bï wok bɛ kuën, ku time looi wo wëëu, ku time bï wok dhuk zatu, rin wok adhuk paan kën. Paan cï la nyɔlɔl kën acï kɔŋ piath wo liu thïn. Le buk dhuk ëbën ku buk röt atɛk piny, ku buk them luɔi. Ku buk looi këdï, cuk la looi, ke hukuma en le wok thïn ëbën. Rin en kain ë dream kɔc juëc apɛi, raan ëbën wïc bï la bï ya la minister wala general jiëc. No. Acie yen, të dhuk wok baai ëbën, ke wok adhuk, ku buk baai la guiir, buk guiir tëno, buk jɔɔk learning, education, wok abï kɔc piɔ̈ɔ̈c. Wok bï kɔc piɔ̈ɔ̈c, acie piɔ̈ɔ̈c, acie lecturers, acie ku buk ala jiɛɛm ku kɔc nïïm lecturing people. Wok abï kɔc piɔ̈ɔ̈c dhɔl juëc. Acɔ a yïn cï la ku looi këdäŋ, do something. La ku looi këdun ca looi, ku guiir këdu, ka jiɛɛr andu abï tïŋ kë ca looi, ku yïk copy. Ke yïn cï kɔc piɔ̈ɔ̈c. Cïn ka? Ke yïn cï kɔc piɔ̈ɔ̈c. Ca la ku ŋany dukan, dukandu. Okay? Yïn cï la ku ŋany dukandu. Ku guiir, rin en kë ye dek töŋ, kë töŋ de tɔ̈ baai, këde da tïŋ. And I hope të lan la baai wadäŋ ya piɔl guɔ̈p, I will do it. Ɛn bï jam ke kɔc ke muk businesses baai, okay? Kɔc ke dek dak akïn ken cï ke ruk macam akën ku jal a lɔ wen ë la wala tim, Në duɔ̈t kɔ̈k macama, ku tuɔɔm këdun thiin piny, ku nyuc ku lek ke dukandiɛ̈ kënë. Ku ye ruɔ̈ɔ̈n 10 taŋ, ruɔ̈ɔ̈n 10 taŋ en thöl thïn wala ruɔ̈ɔn 20. Ë macama cök, ku yïn de ɣɔ̈k, yïn de thök, yïn de wealth, yïn de a lot of stuff. Käkku ajuëc apɛi, ku ë macama en aca duɔ̈t tim, ka yen looi, ke yen dukan. Okay? Raan ë lëu bï la ku ŋany dukan thok, ka yï ɣɔɔc wei thïn jɔl alip, alɛ̈th kuan, alɛ̈th dan jɔl abiɛ. Yen ye ɣaac wei ë macama dun. Ku la raan ë le bɛ̈n ku cien ke, ku bɔ̈ ku ŋɛɛny këde yï lɔ̈ŋ, ku ye jɔl abï cït kɔckun zatu ke ɣɔɔc ke wei. Do you see that? That's a problem. A kɔc wïc kuɔny kɔ̈k ke ya. Rin na ca jɔl alip ca ke guɔ bɛ̈ɛ̈i wun thɛɛr, ɛn ë ɣɔɔc wei jɔl abiɛ. Ke ŋö ben jɔl abiɛ ku la bɛ̈ɛ̈i? Ma jɔ juɛn jɔ ke bɛ̈n ë ɣɔɔc. Eh? Wala guet. Eh? Ku jal a kɔ̈th thii, alɛ̈th thii kɔ̈k ke cieŋ nɔŋ thïn, bɛ̈n ke bɛ̈ɛ̈i, ku bɔ̈ ku looi këdu ya lɔ̈ɔ̈m rin na cï raan ɣɔɔc jɔl abïn de tën, ka la dukandu ye cän bï la ɣɔɔc ë juan thïn. Cie yen kakën? Yen ë të ye luɔi këriëëc ëbën. Ku ŋa bï la looi a wok kɔc cï bɛ̈n aɣeer, të dhuk wok ëbën, ka lëu buk kɔc a kony dhɔl juëc. Kɛk tïŋ, ku ë time yen abï wo kony, rin na kucku time, we will not make it zatu. Wok acï dhuk baai. Ke wok bï dhiɔp ëtën, ku na cuk dhiɔp ëtën, ke paan acï döŋ wei, ku thouku tën, ke wok këc bɛ̈n dhuk. Time is very important. Wek kuatda, ku wën yan nhiaar ban jam tën ya köl. Time ë këdït tët. Tök kïn këlä. At a time for peace, okay? Ba nɔm lääu. Ku at a time ë tɔŋ. Kɔc juëc aa röt lom, kɔc juëc aa man röt, kɔc juëc aa dheth wël ɣël yic, ku ŋa ëbën, kɔc aa jam wɛ̈t piny ku wɛ̈t nhial, ku tiŋ ŋa cï lööm, ku mony ŋa cï yen dï, ku ŋa ëbën, kɔ̈k aye ke lueel ëbën. Ku ee yen ku lɔ piŋ lë, ke cï raan lɛ̈k yïn, ke yïn këc bɛ nin. Ke këde yen ajɔ lueel, ke yen ajɔ respond. Eeŋö cäk looi, wek acï la, ku jakë wo röt dɔm këlä, ku jakë röt duut, abï lɛn jakë miit këlä, jakë miit këlä. Tɛk abï ruɔ̈ɔ̈n 10 bï nyaai. Acïn dɛ̈t bɛn ë tak, dɛ̈t bɛn ë tak yï nɔm aliu, ee kë cï ŋɛk lueel, ku kë ca la piŋ tën ŋɛk, yen aguɔ̈t yï nɔm. Do you see that? Time du acï riääk. Time du acï riääk ke ye tɔŋ en thär, tɔŋ cï thök. Okay? Tɔŋ cï thök en athär, na le lɔ yï kɔ̈k luiit ke yök time du cï bak. Your time is over. Det ku dhaman wek kuatda, të dek kë ca piŋ, ka cï ŋɛk lɛ̈k yïn, ku akëc bɛ̈n paandu, looi kɔ̈kku. Looi kɔ̈kku duk lui yen. Rin time du, ya kɔ̈kku ke aguiir ke, acie këden lui yïn thïn, yïn looi kɔ̈kku. You are doing you. Kɔ̈kku, kɔ̈k paandu, kɔ̈k family du, ke aa looi ke. Të dek raan ca piŋ acï lom, wala cï jam guɔ̈p, wala whatever, don't waste your time, bï ya këden lɔ looi, looi kɔ̈kku. Rin time cï tit, time acath. Na raan cï nɔm kɔ̈ɔ̈c, cï la thïn bï ya këdu en looi, time de yic, okay, too bad, that's their problem. Ee mushkila de, acie mushkila du. Looi your stuff. Looi kɔ̈kku. Looi kɔ̈kku, du lui kɔ̈kke. Wek Muɔnyjäŋ. Du lui ë kën raan awën de mushkila kek yïn. Rin abï gɔ̈ɔ̈k ku time du abäk. Cak tïŋ, kënë ya nhiaar ku bï wok jam thïn, ke cɔl time is very important. In business, in society, time is important. Wek kuatda. Right now, pan Junub Sudan man thiin, kɔc cï thou ciɛl ëtɛ̈n man rin liu hukuma, aa kɔc juëc apɛi. Kɔc juëc apɛi aa thou man. Rin acïn hukuma cï luɔ̈ɔ̈i, hukuma de time de tit kë. Aa too relax. Okay? Acïn këden cï ke yök thïn. Governors lëu bï ke kuany next year zatu, acie mushkila den. Rin they don't understand time. Rin de kë looi man thiin, ku kë looi rɔt nhiäk, ku kë looi rɔt la wakɔ̈u. A different time thïn ë bï rɔt looi thïn. Ku acïn raan looi yen, rin kɔc acï la duam piny tɛ̈. Nobody understand time. Cak tïŋ wek kuatda. Ade kɔc cï la school yic. Ku anhiaar ku ba lueel aya wek kuatda, ku bäk piŋ. Ade kɔc cï la school yic. Ye raan la school yic, ka de ruɔ̈ɔ̈n 50. Ruɔ̈ɔ̈n 45 le ruɔ̈ɔ̈n 50, ku jɔ dhuk school yic, school dan ë kɔc gïïr ke cin piny, ke ɣɔn ë luɔi wok 90s, ɣɔn jɔ wok school, 90s. Ë cin en ë dɔm kälä bï cuɔth piny, luel, A, yï B, Yï ŋa bën ë yï wo ye thany cin piny këlä. Kënë jɔ bɛn bɛ loop ke yï de ruɔ̈n 50 wala ruɔ̈n 40. Ë school ba ja thöl nɛn kën. Ŋan lek yïn lɔn adë të cïn piöc English, ënë ye pïïrdu piath. Ŋan lek yïn jɔ piŋ të nöökën. Lɔn adë të nïn guɛl English piath apɛi, ke pïïrdu acï ja piath. Ŋan lek yïn. Rin yïn ruɔ̈n 50, en jɔ yïn primary one wala en Rosa en jɔ la jɔɔk thïn. Ba ja thök nɛn. Ŋan lek yïn school apiɔlic. Ŋan lek yïn school ë kë thiin ba guɔ thöl. It take long, long time. O yï kɔn school ajak 1991. Okay? How long now? Ë ruɔ̈n 30 mën, ku ya yök zat aŋɔt ake piöc. Rin cie këriëëc bën en ŋiɛc. I don't know everything. Të thiin wiëc ba looi, ca looi, ku bɛn kɔ̈ɔ̈c, ku bɛn wëu cï looi, ku bɛn family diɛ tïŋ. And I believe in kë looi kɔc kɔ̈k ŋic ɛn. Kɔc kɔ̈k dupada. Rin wok acï ruɔ̈n 30 acuk wan thok la ruɔ̈n 40 mën. Run abä, okay? Ë time aye tek. Na jɔl bɛn dhuk school yic ba jal a jɔk ɣɔn tök, ke yï de ruɔ̈n 40 ku dhil le ruɔ̈n 60, ke yïn cï Nhialic ca tɔ nɔm. Rin your time is coming. Bïn jäl. Ënë time cï döŋ ke yïn acie time ben yïn kuɔn yï school yï ŋa. Ku acia wuɔcdu. Acia wuɔcdu. Wɛ̈t kën yïn piöc, acia wuɔcdu. Duk rɔt gäk, acia wuɔcdu. Dhaman dhiëëth yïn tɛk, acie dhaman dek opportunities bïn la school yic ba kuɔn. Aliu. Duk rɔt gäk, duk rɔt nyieny, duk looi kë cï bï lëu. Rin ade kë cɔl time. De kë cɔl time de të thïn, de të bɛ̈n, ke ë la wul këlä, ë la wul këlä, cie kënë kɔ̈ɔ̈c, cie kaŋ kɔ̈ɔ̈c, ayï nin, runku ajuak rɔt yï nin, nhiak yïn bï rɔt jɔt, ku runku acï rɔt waar. Time is going. Yen acan nhiaar ya köl wek kuada, ku ban jam thïn, time is very important. Yoku kɔŋ looi ku ŋicku time. Ëna yɛn wën ba jam ke kɔc Junub mën ɛn la kɛ̈k ke kɔc juëc apɛi. Rin të lɛ̈k ɛn, yan, piŋ yïn kɔc ke yeu ke cɔl uncles, wään ë wok mïth thiic ë kɔ̈dït. Aya piŋ wën kɔc aa dhuk ɣɔn tök mën kɔc aa kuën school. School looi yïn ŋö kënë mën? Jɔl adï kek yen, ye këdäŋ wïc ba thou ke yï dek certificate, ku ye këdäŋ ë tïŋ, ë runku kek bï kɔ̈ɔ̈c aa tit, abï tit, ku ba ja kaŋ kuɔn. Rin yïn de ruɔ̈n 40, ruɔ̈n 50, ruɔ̈n 30. Ku yïn jɔ dhuk ɣɔn tök ba bɛn a kuɔn school. School jɔ yïn ŋö looi? Apath school mën ë ye kuen wɛ̈t ŋö? Hello, kuada wek cak muɔ̈th. Sorry, ë jam acï duɔ̈k tɛ̈n. Mama Run Gɔp, ku jɔl a Mama Luɛl Deŋ Ayuel, ku kɔc kɔ̈k cï la nhial, Mama Kuɔl Dït wek ca muɔ̈th ëbën, ku brothers cie ëbën. Kë jiɛɛm wok thïn aköl ë time management wek kuada. Piŋku röt buk kë cɔl time buk a deet. Time det kuc. Time wïcku buk deet apiɛth. Muɔnyjäŋ ade ciɛɛŋden ë lueel, bï ya diäär kek thal röt, ku röör acie thal. Raan ë looi kën, raan kuc time zatu. Raan kuc time. Të jɔ yïn ë tïŋ ke cï Muɔnyjäŋ cï kek la tueŋ Africa, wala yen Africa ëbën, rin wok acï time da cuk invested bï ya diäär ke yïku kek program. Bï ya kek kënë looi ku loiku kën, ku jɔlku nyuc buk ke tiit. Ke tiët tiit wok kek kën zatu yen ë thonda wok ëbën kakë. Yen ë wek Africa tïŋ cï döŋ wei piny nɔm ëbën. Rin të jɔ wok nyuc wok röör wok kɔc dek riɛl. A wok a strongest and fastest. Wok a ril kua wok a piɔl kua wok a, ku wok ja nyuc, eh? Jɔku nyuc ku ye kɔc niɔp. Diäär kɔc niɔp ke jɔl ku tääu. Abï jal a kuany tim ku lɔku nyuc tim cök tit ke. Na le bɛ̈n ka bï tim cuat piny ku jɔ jäl aja bɛ̈n awïc pïu, döŋku tim cök tit ke. Ku jɔ la bɛ̈n, ba ku jɔ la döŋ aja ɣɔl, wok a rɛ̈ɛ̈r tim cök tit keek. By the time bï miëth bɛ̈n bei baden, miëth abï ja bɛ̈n bei lɛ tääŋ akɔ̈l. Eeŋö cuk looi mën, wok acï cool ke cɔk, ku wok acï dhaman whole day cuk thöl cïn kë cuk looi, ku yen ë tiŋ awën tit ku zatu, akëc time akek lëu zatu. Rin kë looi kek aa too much. So time acï lëu zatu, acan bï kɔ̈k bï ke lëu ëbën in time. Eŋö cï rɔt looi? We wasted the generations. We wasted këdït cɔl time acï bak. Wok aa tït miëth bï tik bï looi, ku wok aa rɛ̈ɛ̈r. Wok aa rɛ̈ɛ̈r, ku bï tik bï miëth kaŋ looi. Wok aa rɛ̈ɛ̈r, ku bï tik bï mïth bï ke bɛn bɛ cam. Wok aa rɛ̈ɛ̈r, la kaat, cakë tïŋ? Sorry, raan cï yup yïn wa yuɔp la thɛɛr. So kɔ̈kë, awïc ku buk ke deet wek kuatda, kë cɔl time. Yoku mat kɔŋ yic. Yoku mat kɔŋ yic, time for everything. Time awïc ku buk deet yic. Kuat kë looi ëbën, ye ŋic looi kuat dek time. Ade kɔc thuëëc kura, thuëëc kura apɛi, kura gedem, wala yen basketball, wala whatever. Kɔc juëc apɛi aa thuëëc apɛi. They play so good, entertaining, very nice. Lakin deet yic, time de atɔ̈ thïn, de dhaman cï nhiɔl röt bɛn a lëu ba kat apɛi. Okay? Apath alooi mën thiin, ku awïc ba deet yic rin, na lɔi a raan cï dït, të le yïn a raan cï ruɔ̈ɔ̈n 40 lɔ yïn cï be thuëëc. Wala kura gedem, wala basketball, wala kura thaira, acï be lëu. Apath de ŋö ba looi tënë mën? Eŋö bï rɔt looi after cï kura thök? Në ka kura ëna looi 5 days a week wala 7 days. E kura ëna thuëëc. Ku yïn thuëëc, ku kɔc kɔ̈k ë party ëna looi. E party ëna looi. A brother, ga Deŋ Mabok kɔ̈k. Yïn adɛk, ku yïn amit piɔ̈u, ku yïn thuëëc nyïïr, ku nyïïr kun kɔ̈k zatu, yan barnamij ye ku bäk ja cath thïn kia. You having good times. Wek aa cam, wek aa dɛk, wek aa loi kɔ̈kkun luɔi ke, wek aa liac röt, wek aa jiɛt röt, wek aa, yeah, wek aa ɣɔɔu, wek aa cath thïn. But the time cï we tit. Time acath, time is ticking, tick, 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 every second. Ala tueŋ kia, ala tueŋ kia. By the time cïn ja luel yïn cï ja kɔ̈ɔ̈c party, ku yïn luel kɔ̈u yök rɔt yï ruɔ̈ɔ̈n 40 le tueŋ. Time is gone, eh? Eŋö ba ja bɛ looi ë wëu? Kua ye school? Kua ye ŋö ba looi tën? Rin dhaman thiin cï döŋ, dhaman jɔ yïn la tueŋ. Kua ye family, wïc ba ja bɛn looi. This is part of time, time management. Wek kuatda. So kënë nhiaar ban jam thïn aköl, ka cie anything to do with the comedy. Rin kɔc juëc ayok mat kek jokes, ku aye kɔc kɔ̈k ke kuɔc nyaai, e tïŋ ka ke kɔ̈k aa lɛɛŋ ku bas, ku kɔ̈k aa kɔ̈k pïïr. Time det ku yic wek Muɔnyjäŋ, det ku times. Kë yoku looi ëbën, make sure there is time limit. Dek time looi yen, na kër a looi time kën ka päl, päl, päl mara wai, muɔl yen ku looi dɛk. Rin time cï tit. Päl. Cä la university, lɔ into different course, university ba la, wala school dun thiin cä këdu looi, ku dek certificate dun thiin cïn rin gat piny thïn, ku acï lëu. Acï lëu duk looi, mal yen, cie këdu. Mal yen duk thany, rin abï gɔ̈u, ku dhaman du bï bak, duk looi. Rin community da dek this idea, raan ëbën ë expert, raan ëbën ë ŋic këriëëc ëbën. Alëu na luel yïn wïc ba la school, ka ŋɛk abɔ̈ kuek proposal, ku luel kuen kënë tëlë, ku luel ŋɛk kuen kënë tëlë, ku luel ŋɛk kuen kënë tëlë. Na la ke yï la rɔt thïn këya, ku luel yïn la kuen kë cï lɛ̈k yïn. Wa cie kë ba lëu, yï cie kë ba lëu. You don't have capabilities bïn looi. Kua jɔ thany rin acï lɛ̈k yïn, ken abï röŋ kek yïn, en abï piath kek yïn looi. No, don't do it. Rin time du ajël. Time du agɔ̈u wïn yen acie këdu. Looi kë ba lëu, rin ku lɔ tueŋ, dhaman ë thök. Dhaman cï tit, wek Muɔnyjäŋda. So kënë acän nhiaar ban jam thïn aköl, the time is not waiting. Okay? Time cï tit. Time acï tit, man baai. Të cï tiŋdu cien la luɔi, de yom ya den thiin cï yök. De yom ya den thiin cï yök, wala le school zatu. Acï la school can ku bï thok bï ŋic language. Bï la piɔ̈ɔ̈c acan bï ya guɛl bï warak ke ya thiɔ̈ɔ̈ŋ ëtök. Duk lok rëër baai, duk nyuc ku tit. Lɔ go. Kit cien ëtö thïn, thalaja duɔ̈ tɔ̈ ŋany thok ku cam, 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 ŋuɔc thok. Okay, cam, cam, man baai rin të len bɛ̈n, ala ka wï bɛ̈n ke cï guɔ̈p thiai, ku wï bɛ̈n ku le assignment ke yic. Duk dhaman de rɛc, rin abï bɛ̈n, abï bɛ̈n, ka dek assignment den bï bɛ̈n looi. Duk dhaman de rɛc, cɔl abäk ku cɔl anyuc assignment de yic, rin time de ethok. Ku cam mɔc rɔt. Na ka cïn kë cï thal zatu, yï ŋany freezer, na ca yök yï thät zatu ku cam. Mɔc ethok. Eat. Eat time aliu. Time bï yïn tiit acan bï yï jam ɛn me luɔi miëth aliu. Cam. Cam miëth ëtɛ̈ thïn. Na cïn kë cï ɣɔɔc baai zatu, yï la thuk la ɣɔɔc ku bɛ̈ɛ̈i ku cam. Cɔl nyan në looi assignment ke. Manh baai, this is a time management. Rin dhaman awär wok, wok aa wɛ̈ɛ̈r kek dhaman. The dhaman for this, dhaman for eating, dhaman for sleeping, dhaman le nhiëër, dhaman le mïth zatu. Can ba mïth ku dhiëëth zatu. Rin tiŋ jɔ bɛ tiit kën, bï jal bɛ̈n cï guɔ̈p thiai ku assignment, ku jɔ yï bɛ̈n bɛ thät zatu. Wallahi, na tɛk anyaŋ yïn la thëë zatu, cïn kë yiëk yïn, rin acï aa exhausted completely. You know what I mean, brothers? We mïth baai. Are you hearing me? Tiŋ ca ja däk gup këlä zatu, cïn kë ben bɛ yiëk yïn la thëë zatu. Bï bɛ̈n ke cï tired mara wai. Let's calculate the time. Kuada. Calculate the time. Rin time awɛ̈ɛ̈r ke wok, wok aa dhiɔp. Wok aa dhiɔp. Ku acïn kë cuk lëu piny nɔm, acïn kë cuk looi. Wok aa last people piny nɔm ëbën. Wok aa the last. Wok aa last. Let's catch up with the time. Rin time wär wok. Culture, Muɔnyjäŋ, ade kɔc juëc wïc bï ke waar yic thïn, ku bï time bï rɔt looi. Tïŋ kë cɔl thiëëk. Okay? Thiëëk aban ja ban bɛ jam thïn bï wek yök how bad it is, kek time. Tiɛŋ Muɔnyjäŋ cï luel këde thiëëk ë kɔc ɣɔɔc ɣɔ̈k ku ŋa, ku ŋa, ku ŋa. It's the biggest time waster in the entire life of Muɔnyjäŋ ëbën. Ku aba ja bɛ lɛ̈k wek. Let's listen to this music. Rin Deŋ Abuk ajam kek wek. Të cï dhiëëth yï ŋɔ̈ŋ ka ca woi do. Ku na bɛ̈n thou yï ŋɔ̈ŋ, man baai, ke kënë nɔm du rɔt. Piŋku Deŋ tɛ̈n ɛn aba. Yes. Col Aguɔ̈r Guɔ̈r buk cït amɛl. Yes. Yakë piŋ tɛ̈n këlä wek Muɔnyjäŋda. Kënë an lueel lä, tiɛŋ Muɔnyjäŋ ë time ë rac apɛi. Të jɔ yïn ë tïŋ riëny thii Muɔnyjäŋ, wala yen nyan Muɔnyjäŋ. Hello, sister Diamond. Yïn ca muɔ̈th, Atem, hello, brother, yïn ca muɔ̈th apɛi. Ku ja kɔc cï la nhial wun thɛɛr, we ca muɔ̈th apɛi. Tiɛŋ Muɔnyjäŋ, bï wek ja tïŋ ë time ë rac apɛi. Të cï ja kueen yïn manh moc, acan ku ba ja lueel yan, tiɛŋ Muɔnyjäŋ, tënë wek wät, të ye wek wät, ka wëndït ë jɔ kaŋ thiëëk, ku kɔc ke aa tit. Na cï ja thiëëk, ka wën dɛ̈t abï ja bɛn thiëëk, ku kɔc ke aa tit. Ku time jɔ la, na cï wën ja la, ka wën dɛ̈t ajɔ dɛm bɛn tiit, ku time abäk. Okay? Now, everyone time cï push back. Tɛk raan akärkën, tɛk bï ja bɛ thiëëk de ruɔ̈n 50, ruɔ̈n 40 le ruɔ̈n 50. Ku abï mïth ja dhiëëth thïn, ku jɔ ke muk nɛn, ruɔ̈n 20 bas. Na cï guɔ kuëëth, ka cï guɔ la këya, cï guɔ bak. Cï time de guɔ bɛ̈n, guɔ jäl, ku dɔ̈ŋ mïth piny ke abɛɛr, mïth këc ke muk, mïth këc ke cɔk cök piny, ka döŋ këya. Ku cï raan ëwën cï guɔ raan cï dhiɔp yïn cï la. Mïth kɔ̈k ke mën, ai döŋ ke abɛɛr, ku ake yï cɔk cök piny, abï bɛn lɔ̈k lööny, të ɣɔn cïn lööny thïn, aben lɔ̈k tiit. Rin cï Muɔnyjäŋ acï looi conditional, na cïn kɔ̈ŋ yïn cï thiëk. Ku luel ke culture, ee kë cɔl bad time management. Cï raan cie täk. Jɔl bɛ̈n tën, tënë wɛ̈ɛ̈r riëny thii cï bɛ̈n aɣeer pan kawaja. Ke yï piɔ̈ɔ̈c ja dɛɛt yïn cï kuën ruɔ̈ɔ̈n 10 dun, wala ruɔ̈ɔ̈n 15. Ba certificate dun piɛth ba bɛ̈ɛ̈i, ba degree wala diploma dun ca lëu. Ku jɔl a luɔi. Yïn abï ja lui ruɔ̈ɔ̈n 10. Ke ruɔ̈ɔ̈n 10 ca looi, instead ku bï ya paandu ë ɣɔc, ku wiëc rɔt nyandun cï we röt piŋ, ku dhiëthkë mïthkun, ku cïn ke wëëu, cïn ke luuikë, bï ya käkun ɣööc wek ke röt baai, ku bï wek ke mïthkun jat nhial, wëëu kɔ̈k mën kek aa jɔl ke jɔt ëbën, wëëu cak looi ruɔ̈ɔ̈n 10 ku bak, bak ke jal a gam, acan ku bï ja yiëk nyan Muɔnyjäŋ. Ku jɔ bɛ jɔk ɣön tök, jɔ bɛ jɔk from the beginning. Na ye raan de ruɔ̈ɔ̈n 40, wala dɛk ruɔ̈ɔ̈n 30, ke ruɔ̈ɔ̈n 10 thïn ë ruɔ̈nkun yiic, ee ke ruɔ̈ɔ̈n thiëëk yïn, ee ruɔ̈ɔ̈n 10 ë taŋ, ke yï riëny thii la pät, yïn lui apɛi, acie riëny thii niɔp kɔ̈k ke ruɔ̈ɔ̈n 10 dhar yïn cï thiëëk acï lɔ. Riëny thii la pät ruɔ̈ɔ̈n 10 en ye nya, can ba tik ba jal lëu, nyan Muɔnyjäŋ. Na ca jal looi ka ca wël thok. Let's say yïn de ruɔ̈ɔ̈n 30 wën, ke ruɔ̈ɔ̈n 10 acï mɛt thïn, yïn ja dɛk ruɔ̈ɔ̈n 40. Tik acï ja yiëk yïn. Now jɔ bɛn jɔk mën jadid. Jɔ ruɔ̈ɔ̈n 10 dɛt bɛ looi ke yï looi käku. Bïn ke ba ja ɣɔɔc thïn, ku jɔl mïth ku cök piny thïn, ku jɔ wïc yär abïn dun dɛt piɛth. Tënë yïn raan të aɣeer, yïn cï dɛk ruɔ̈ɔ̈n 50, yïn dɛk 50 years. 50 years ya dobik ba ca ja lëu, ca ja ɣɔɔc, wala deposit ba ca ja lëu, ke yïn a jɔ tɔ̈ piny. Now, ruɔ̈ɔ̈n 50 run kadï döŋ yïn? De kë ca looi tënë mën, wala ca baai ɣɔɔc, le mïthkun awën, wala de wëu ca tɔ̈, ya, yïn ja thou kë ya mën. Ruɔ̈ɔ̈n 20 cï döŋ kën, le yïn ruɔ̈ɔ̈n 85, le ruɔ̈ɔ̈n 70, you gone. Mïthkun awën, cïn kë ca nyääŋ keek, ku lök jɔk exactly të cït të ɣɔn jök yïn. Ben kë lök jɔk ɣön ë tök tani. Cïn kë ca nyääŋ keek. Cïn kë wën ë deŋ ket wakic. Të cï dhiëëth, ke yï ŋɔ̈ŋ ka cä wuɔ̈cdu. Rin a wuɔ̈c generation ɣɔn cï bak. Acï time management cï kuɔc looi. Ku ee yen en aye yiëk roll over to the next generation, wek Muɔnyjäŋ. En ë la. Maŋök yïn ca muɔ̈th nɔ̈r. This is rolling over to the next generation. To the next generation. So generations bën ja bɛ̈n ka ŋɔ̈ŋ bën. Ku ee mismanagement of time, wek Muɔnyjäŋda. Ee time en a këc guiir ku bï cɔk piny. Bï dɛk limit to everything. Kɛk tïŋ? Sister Diamond, sorry, network acie clear. Deŋ atuɔny panda ya köl, en tɛk en cï këriëëc wën rac. I'll take a break then. Ini cök bɛ laar. Kila krip. Okay. Wɛ̈t kï kala wek Muɔnyjäŋ. Wok a jam kë cɔl time, ya köl times management. Time ye ŋö, and how we using the time. Wok Muɔnyjäŋ. Ŋicku kë cɔl time wok. Rin piny nɔm bën is calculated on time. There's time for love, time for peace, time for war, time for family, time for sport and play, Time for all of this. Time. Calculated time, time, time. Time for you and your wife. Time for you and your husband. Time for you and the children. Time for work. Time for entertainment. Ba piɔ̈u bɛ̈n miɛt. Moses Thuc, yïn ca muɔ̈ɔ̈th man wämäth. Okay, kalas, ya show ba thiɔ̈k man thiin rin network is playing up wek kuada. Kënë yen jiɛɛm wok thïn kakën. Time, anhiaar, ku buk a tak yic kuat kë looi ku yic ëbën. Let's calculate the time wek Muɔnyjäŋda. Rin time cï wo tit. Time cï wo tit, time ala tueŋ, ku wok a dhiɔp, ku kɔc a thou, yan këriëëc ëbën is going with the time. So kënë yen nhiaar bï yan jam thïn ya köl. Wadu Deŋ Thuc, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ma yar wa. Ee time en jiɛɛm wok thïn ya köl. Rin a ye piɔ̈u miit amääth yï wïc ba wäär lir nɔm. Can ba këdäŋ la liëm thok wäär alɔŋ tui yïn ca dɔk. Gol ë jï lɔ̈ɔ̈m tën man home. Time is not waiting. Ke yen ka wek Muɔnyjäŋda, ya yök network is playing up, ka cï wo ba thiɔ̈k këlä, ku bï wok bɛn jam thïn next time, kë cɔl time. Ya nhiaar buk amat kɔ̈k kua yiic. Rin wok acï gääu ku wok acï döŋ wei, and time is not waiting. Dhaman thiin rëër wek bɛ̈i yiic, wek märkua ku wek wärkua, wek wɛ̈ɛ̈r akäi ku nyïïr akäi, piɔ̈ɔ̈ckë mïth thoŋ Muɔnyjäŋ. Piɔ̈ɔ̈ckë mïth. A good time that ba bɛn lui bonding ke mïthku. Bɛn kë daai movie tök wek keek. Rin they need it. Cɔk a yïn kɔ̈k jäl piny nɔm baden, ke ŋickë, aa ke dek father wala mother. Daai movie ke keek. Yäth keek aɣeer. Nyuɔ̈th ke nhiëër. Rin time is now. Cɔk a yïn kɔ̈k guɔ jäl wadäŋ, ke bï lɔ̈k a tagic, ku bï lɔ̈k a lueel adek raanden tɔ̈ thïn. So kënë nhiaar bï wok jam thïn, ku yoku ŋic, whatever we do, whatever dreams tɔ̈ wo nhïïm, let's remember time. Të cïn la university, ku ca degree ca thöl, kɔŋ bɛn awïc luɔi. Du ke guɔ la thïn ku luel aca degree thöl mën ke yïn la master degree. Ku yïn kë kaŋ luui. Cïn kë kuny yïn. Warak cït kɔ̈k këlä. Ba ke jal a muk këlä. Cïn kë kuny ke yïn. Bɛn la luui. Use it. Use that first paper bïn luɔi bïn en secure. Ku ba ja bɛn lui masters. Rin a very important time acï yï tit. By the time cïn masters thöl, ku tɛk ke piny nɔm acï rɔ waar. Piny nɔm acï rɔ waar. Wo yï kon wa thou 2008. Okay? The course dan piɛth looi ku we were set ready ka wo la lui. Ke ye këdë de cɔl ŋodiɛ, de cɔl recession, en gok wa bɛn wan. Ke wan 2008, 2009. Wo cï raan cï bɛ yök luɔi, wo bën kɔc kuan wan lu thou wo kek. Eŋö cuk bɛ looi? Wo yï bɛ mɔl school zatu ku ye luɔi jɔ wo kaŋ thïn. Buk a lui lɔn cien, kë ca yök path man baai cɔk a cleaning lɔ thïn. Rin time cï tit. Do it now. Do it. Kë ca yök. Ye lon kut kut piny, ye lon ŋodiɛ, ye lon cerka, ye lon machine operation, ku cɔk dɛk degree, doesn't matter. Looi yen lon ne. Rin e daman kën, daman kën, yen a wïc yen yen lon ne. Lon dun piɛth bɛ lɔk bɛn wadäŋ. Don't wait. Rin time cï kääc. Duk tit gal na ca warak bɛ̈ɛ̈i be këlä, ke lazim bï ya kë ca kueen warga yï tɛ̈n lɔ looi. There is no guarantee. Ku na tit ka before bïn e yök, yen lon dun warga kën, ka dhamandu cï bak. Your time is gone. So kën educational video en luɔi aköl wek Muɔnyjäŋda ku buk ŋic, we need to put times in everything we do. Kë looi ku bën time. Wïc ba thiëk time. Wïc ba bï yï thiak time. Wïc ba kuën time. Ye luɔi en wïc time. Ata lon tɔ̈ yïn thïn ku cï piɔ̈u mit kek yen zatu waric. Waric duk gääu, tënë yïn dɔm $15 an hour, agɔ̈u yïn. Agɔ̈u yïn. Look for another job. Ke yï looi londun, wïc londɛn. Lon bïn ala yök wëë juëc rin time. Abäk. Wëë thii ke dɔm yïn ke ku cïk yïn lëu, wïc londɛt lon dek wëë juëc. Ke yï tɛ̈ londun yic, duk nïn. Duk nïn. Rin time acï tit, yïn man baai. Ke yen wek Muɔnyjäŋ en kan kën. I hope I touch base on a lot of things. Kɔ̈k pïïr da wo kuat Muɔnyjäŋ, wo kuat col ëbën, wala wo kuat raan zat. Time is everything. Cïn kë ye looi ka cïn limit. Wok awïc kë cɔl time. Kɔc kuan tɔ̈ baai, akuc time. Të yök yïn pursa, ku dek riɛl ca yök, try to help, ba ke kony to break everything down. Rin there is too much dream with no plan. Cïn plan, short term and long term plan aliu thïn. A dream path kia. I want to be a doctor. So how do I become doctor? Ba la këdï, ba ya doctor, wɛ̈t cän ŋö kaŋ looi? Cïn time. Ɣɛn wïc ba la Africa, ba la thiëëk nyan virgin, nyan ye nyin guɔ̈t piny të jiɛɛm en, nyan cïn guɔ̈p wäär kat, nyïïr geeu. Apath ba looi nɛn ku bï bɛ̈n nɛn. Ba la jɔt nɛn ku bï bɛ̈n nɛn. Ku dhaman yïn bï looi bïn ë piɔ̈ɔ̈c thok, ku jal a të ye kɔc thɛɛl thïn geeu, ku të ye kɔc ciɛɛth thïn traffic lights ku ŋa ëbën. Ë dhaman kën ca kueen ëbën, that's time. So kɔ̈k ëbën ayok wo nhiaar buk kek a täk yiic, kuat kë yok looi, looi time. Të nïn raan cï ruɔ̈n 40 aca dööt, ku yïn kec thök wën thɛɛr, stop it. Too bad. Cïn dhaman. Rin dhaman bïn bɛn akuɔn ke yïn cï gäk. Rin da cïn dhaman dït cï döŋ yïn. Cïn dhaman dït cï döŋ. Acie raan en këric piny nɔm, na tɔ̈ kawajat acie këric yïn ëbën. Don't waste your time, gal wïc ba jat dhuk school yic, whatever. Who cares? Acie raan guɛl thoŋ English ëbën en pïïr. Asian ëmën awär kawajat, ku acie guɛl thoŋ kawaja. Ë thoŋden path ënë ke kɔ̈k en looi. Good example a Chinese. Chinese cïn kɔc wär ke luɔi kɔ̈ŋ piny nɔm ëbën. Ke thɔ̈th, ke looi dï, akek ye looi. Kɔ̈k acie jam English. Acie thoŋ English, acie në piöc. Acie në piöc. So don't waste your time. La yïn wïc ba ya PhD holder wala master's holder wala whatever. Your time is up. Ade këdun thiin ca lëu, looi yen ku bɛn wëu tïŋ, bɛn family tïŋ, bɛn rot tïŋ zatu, ba piɔ̈u bɛn miɛt. Ba bɛn lɔ̈ŋ. Acie assignment in ba looi entire life. Pïïrdu yic ëbën ke ye assignment in looi. Ba ja bɛn lɔ̈ŋ nɛn, ba ja bɛn cam nɛn. Okay? So message ka kën wek kuatda, wek aca ke leec apɛi wek kɔc cï bɛ̈n ëbën, brother Bawir, yïn ca muɔ̈th, Arathai, aca muɔ̈th kuatda. Message kan kën, ë time in a jiɛɛm wok thïn ya kɔt. Ku en acan en related ke song Deŋ Abuk, të cï dhiëëth yï ŋɔ̈ŋ yï dur agäk. Rin ë messed up from the past generation. Lakin ben yïn thou yï ŋɔ̈ŋ, ka wocdu yïn man baai. Do your thing now. Duk time duk tit. Ka acie ke nyin ë tiŋ, na muɔk warak. Të muɔk ɛn warak ciëën ɛn cï kärïc wadɛ ba, ke ye pïïrdiɛn piɛth thïn raan wën cie kärïc, ë lueth nyaai ke wä nïïm kënë, rin warak kɔ̈k ke aa röt, ku pïïr ë röt. Raan këc la pan abun, raan këc kuën, raan cie kärïc, alë bï dɛk pïïr piɛth akter min raan kärïc. Rin time de cï invest in ŋö pïïric. Loi kɔ̈kke, acam kɔ̈k piɛth cï paande guiir, aloi kɔ̈kke. Acie ya galam, yen ya pïïr ëtök, pïïr akithic. So kënë det kuic, everything we do, time. Wek aca ke leec apɛi. Sister Wela Ater, yïn ca muɔ̈th. Kuany ɣɛn cï la nhial ëbën, ca muɔ̈th kuatda. Wɛ̈t ka kuatda. Acï ŋic, ke ben bɛn nyaai piny nɔm, acï ŋic. That's done. Aunty Nyadur, yïn ca muɔ̈th, Nyadur Riɛŋdït. I hope yïn pɔl ke kɔc ku dam manë tuany awɛt. Tuany awɛt, awɛn kɔc ke cï bɛ̈n. Uncle Ajiëŋ Jiök, yïn ca muɔ̈th ë. Ku kɔc awën cï lɔ nhial. Acï ŋic. Ka ke ja tïŋ wek Muɔnyjäŋda. Time important. Tïŋ kë ye Deŋ ket ëtën. Deŋ cie kë ric. Deŋ kë la university. Ku ë wɛ̈t cien pïïr deet, ŋic kë cɔl time. Aŋic time. Yen ë lueel tën, puɔ̈r acï päl, can acie dollar bï wok bɛ̈n a col dhiëëu. Na ye raan pur yïn de këdun ë cam baai panu, ke ŋö wiëc dollar zatu? Ŋö looi yen? Dollar kawaja ŋö looi yen? Ŋö looi dollar? Ben bï thiai guɔ̈p kɔc. Kɛk tïŋ. So message ka kën wek kuatda. Comedian wok Maketh Thiar, yïn ca muɔ̈th. So message ka wek kuatda. Let's listen to this video. Ku aya nhiaar buk tagit time, wek ku buk tääu on the table. Ka yok ku looi yic ëbën. So ba thiɔ̈k mën ka la dhaman, music ba lok ye wek, ku ka bɛ rɔm dhaman piɛth. Ku wek aya ŋɔ̈th ba pɔl gup ke kɔc kun ëbën, ku tuany cï bɛ̈n bei, duak wä piɔ̈th jat apɛi. Ë tuany, ë tuany, ë tuany looi raan acie Nhialic bï yen, tuany bï Nhialic yen lëbï kɔc diir apɛi, rin lëbï kɔc nɔ̈k ëbën. Lakin aa tuany looi man raan abï këden bɛn guiir, bï bɛn cɔk piny. Ë kawaja yen looi këde, ku abï këden bɛn cök, dhaman cï yök. Ke yen wɛ̈t ka, dɛɛt ke wä piɔ̈th, ku looi ku time, ke very important, looi ku time. Dɛɛt ku time yic. Kun ma jöŋ ni, yïn a cop dollar. Wɛ̈t ka wek kuatda, ɣɛn abï ja kɔc tën. Thank you, Moses Thuc. Ɣɛn acï bɛn a yuk luɔi. Rin time ca bɛn tekic, time thiin aye wek, e gift le wek, wek Muɔnyjäŋ, ku time diɛt tɔ̈ my own time kekë mïth cï my life. Ku aya nhiaar buk a looi wok ëbën ke adït panda cï lac la tueŋ thɛɛr, buk röt a tek looi käku, ku dek time dun thiin awën, cïn kë thiin käŋ bɛn dhuɔ̈k community. So kënë education video ya köl acie comedy, e education video. Wïc ku buk time de di time e ŋö. Rin adek pïïr ku adek thuɔɔu. Atɔ̈ kek kɔc pïïr raan yic. So wɛ̈t kan, cï ba thiɔ̈k cök tën këlä, ku Nhialic kek week, ku wok abï bɛn rɔm tɛk next weekend, wala yïn nhiak ku dek time thiin ca bɛn yök, tɛk wɔ bɛn bɛn, ku bɛn bɛn lu buro dan dɔl ku këriëëc ëbën. So time kakën, yen athɔn week, let's use time. Time, time, time. Abuŋ tɔŋ dhal ku dualdu. Madho, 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 we aca ke muɔ̈th. Apath wek aba tɔŋ tën kuatda, Nhialic ke wek. Welcome to Jieng Comedy. Always tune in. Bak bɛn a piŋ kɔ luel kuek. Kɔk aa kɔk alɛŋ, kɔk aa kɔk wël pïïr, kɔk aa kɔk wël wei, kɔk aa kek wël ciɛɛŋ. Ye Nhialic ke wek, wek ca tɔŋ këlä.